Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv YouTube no na. Hnub no yog zoo siab uas kuv tau rov qab los ntsib nej nyob hauv no thiab. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muab zaj dab neeg muaj lub npe hais tias lub pas dej muaj tswv coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Txawm yog hais tias kuv ho tham tau zoo li cas los vam thiab cia siab hais tias yuav tsis kev lom zem rau peb ib nyuag pliag thiab yom. Puag thaum ub ces muaj ib lub zos hu ua lub zos Av Qhuav. Lub zos Av Qhuav no yog ib lub zos uas nyob deb ntawm cov niam dej thiab tsis tag li ntawd tseem yog ib lub zos uas muaj peb cov kwv tij neej tsa Hmoob coob kawg nkaus li. Thiab tshwj xeeb lub zos no yog ib lub zos nyob puag pem ntav roob yom. Yog thaum lub caij ntuj tshiab es tej nplooj hmab nplooj ntoo hlav ntsuab xwb xiab cua tuaj ntxiag mus nrog rau suab kab suab noog suab kab ntuj tshiab tej quaj zom zaws mas kho siab zim xwb. Nyob rau hauv lub zos Av Qhuav no muaj cov niam txiv kwv tij neej tsa coob heev, lawv txoj kev khwv noj khwv haus ces tsuas yog tias ua liaj ua teb lossis khwv haus daim liaj daim teb thiab tu tsiaj tu txhu xwb. Yog li ntawd lawv tau ua lub neej no los tau ntau xyoo, nyob ua ke yam lom zem txaus npo, muaj kev sib hlub sib pab, koj khiav kuv kuv khiav koj thiab tsis tag li ntawd lub zos ntawm no los yeej yog ib lub zos tias tu tsiaj tu txhu no yom, ces vam vam thiab yog li ntawd ces thiaj li muaj neeg coob coob los nyob ua ke nyob rau ntawm lub zos Av Qhuav no. Nyob los muaj ib xyoos, xyoo no kuj yog xyoo uas hmoov phem tshaj plaws li, vim tias xyoo no tsis muaj ntuj nag, yog li ntawd nws thiaj ua rau tej qoob tej loo los tsis zoo, thiab qhov loj tshaj plaws ntawd mas tseem ua rau tej dej me nyob rau kaum dej kaum hav no yom, nws qhuav zuj zus tuaj. Yog li ntawd thaum cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub zos Av Qhuav no pom tau hais tias tsis muaj ntuj nag nqis, yog li ntawd lawv tsis muaj dej siv tsis muaj dej haus li lawm, lawv thiaj mus sab laj nrog lawv tus tswv zos hais tias kom tswv zos nrog lawv xav seb yog hais tias hauv lub zos no es nyob deb deb tus niam dej loj li no thiab ces yog hais tias lawv tsis muaj dej haus lawm ces lawv yuav ua neeg nyob mus tsis tau. Ces yog li ntawd kom tswv zos pab nrhiav ib qho chaw tshiab lossis sab laj nrog lawv es lawv tsiv mus nyob qhov chaw tshiab kom muaj dej siv lawv thiaj li yuav nyob tau mus ib txhis. Thaum cov niam txiv laj mej pej xeem thiab tus tswv zos no tau sab laj li no tag, ces tus tswv zos thiaj li txib nws ob tug tub txib, xws li ib tug hu ua Tuam ho ib tug hu ua Xwm. Tswv zos thiaj hais rau Tuam thiab Xwm nkawd hais tias kom Tuam thiab Xwm nkawd mus yos nrhiav ib cheeb tsam ntawm lawv lub zos seb puas muaj tej qho uas nws ua hav iav es lawv tau khawb ua pa dej, thiab tsis tag li ntawd kom mus saib seb puas muaj dej nyob qhov twg lawm. Yog hais tias thaum kawg lawv nrhiav tsis tau dej siv es lub ntuj tsis los nag thiab ces lawv thiaj li paub tias lawv yuav muab lawv lub zos ntawd tshais mus nyob qhov twg. Thaum tswv zos tau txib nws ob tug tub txib li no tag ces Xwm thiab Tuam nkawd thiaj li ob leeg mus nrhiav dej. Lub sij hawm nkawd mus nkawd tau ntim su zias mus nrhiav dej ib tav su tiam sis mas nkawd yeej nrhiav tsis tau li. Yog li ntawd ces thaum lub sij hawm nkawd los noj su ces Xwm thiaj hais rau Tuam tias, Tuam, wb yuav ua li cas? Wb tuaj tau ib tav su li no los wb tsis pom dej kiag, kuv xav mas wb cia li rov qab xwb. Txawm nyob rau tej kaum dej kaum hav yeej tseem muaj dej thiab los nws muaj me me xwb yeej tsis txaus peb lub zos haus li, ces yog li ntawd wb cia rov qab xwb. Tiam sis Tuam kuj hais rau Xwm hais tias kom ua siab ntev, vim tias lub ntuj twb tsis tau tsaus thiab es nrhiav noj su tag ces ob leeg mus nrhiav ib pliag, yog hais tias tsis muaj lawm ces lub hnub yuav poob ob niag mam rov qab los tsev. Thaum nkawd hais li no tag ces nkawd noj su tag nkawd kuj rov qab mus nrhiav toj. Nkawd mus nrhiav txog qhov twg los cas tsis muaj dej li. Yog li ntawd ces Xwm thiab Tuam nkawd thiaj tau tias, Ob, tuaj nrhiav ib hnub no nrhiav tsis tau dej li ces wb rov qab mus tsev lauj. Ces nkawd thiaj rov qab los tsev. Lub sij hawm uas nkawd tab tom los tsev no, Tuam thiab Xwm nkawd tau nqhis dej heev li. Yog li ntawd, thaum nkawd taug kev los tsev nkawd thiaj xav tias wb yuav ua li cas wb thiaj mus txog tsev, vim tam sim no wb nqhis dej heev li. Tiam sis mas nkawd yeej ua tiag los kom txog tsev no. Tiam sis thaum nkawd los txog rau tim ntug zos ces nkawd nqhis dej tshaj plaws li lawm, ces nkawd thiaj xav tias nqhis dej tag npaum no lawm ces wb nrhiav ib qho dej haus rau. Lub sij hawm nkawd xav tau li no ces nkawd thiaj tig mus ntsia rau ntawm lub me nyuam hav iav me me uas nyob puag ntawm lawv lub qab zos Av Qhuav no. Ua cas nkawd ntsia muaj paj hmab paj ntoo tawg tshiab khiv zoo nkauj ntxiag thiab tsis tag li ntawd, cov xyoob cov ntoo uas nyob ntawm thaj tsam no los tseem ntsuab xwb xiab hlav mos nyuj nyoos xwb. Yog ntawd nkawd thiaj xav tias ua yog vim li cas ua cas hnub no yuav txawv ua luaj li, peb ib txhis nyob ntawm lub zos no los tau ntau xyoo lawm na, twb tsis pom hais tias yuav muaj cov xyoob cov ntoo uas zoo nkauj cuag no thiab yuav muaj paj hmab paj ntoos tawg li. Yog li ntawd hnub no yog vim dab tsi lawm? Tiam sis txawm li cas los ob leeg yeej nqhis dej heev li, nkawd thiaj xav tau tias lam mus saib ntawm lub me nyuam hav iav ntawd seb puas tseem tshuav tej qho dej teev rau ntawm tej, es nkawd muab coj los haus yug nkawd ob txoj sia kom nkawd rov qab mus txog tsev. Yog li ntawd ces Tuam thiab Xwm nkawd thiaj tau nqis mus saib ntawm lub hav iav. Lub sij hawm nkawd mus txog ua cas txhua tsav txhua yam tsis zoo li yav tag los es sawv daws pom. Ua cas nyob ntawm lub hav iav ntawd ho muaj ib lub pas dej ntsuab xwj xiab zoo zoo nkauj nrog rau ib koog ntoo uas nws ncig lub pas dej ntawm no mas hlav mos nyuj nyoos xwb, cuag li lub caij ntuj tshiab thiab nrog rau tej paj uas tawg zoo nkauj thiab tsw qab ntxiag xwb. Nws kuj yog ib yam uas txawv kawg nkaus li. Yog li ntawd Tuam thiab Xwm nkawd thiaj xav hais tias qhov ntawm no mas peb tsis tau pom dua li, thiab tsis tag li ntawd lub caij no lub ntuj twb tsis los nag li, toj roob hauv pes twb qhuav tag, lub pas dej no los peb yeej tsis tau pom dua li thiab. Ua cas nyob nyob hnub no ho muaj lub pas dej, tiam sis txawm li cas los kav liam tam sim no wb yeej nqhis dej heev li lawm ces wb mus ce ib qho dej hauv lub pas dej hauv coj los haus. Thaum nkawd mus ce dej hauv lub pas dej ntawd coj los haus tag nkawd thiaj li ua zoo saib ua cas lub pas dej no yog ib lub uas ntshiab si xwb, tsis hais hauv lub pas dej mus rau tej ntug pas dej los nws yeej du lug lug ho hauv lub pas dej ces ntshiab si yeej tsis muaj txog ib yam khaub dab tsi uas yuav los paug lub pas dej li. Ho tim ntug los ib yam nkaus, zoo nkaus muaj ib tug tib neeg twg es nws cheb du lug tu du lug xwb. Tsis tas li ntawd ntsia mus rau saum tej nplooj hmab nplooj ntoo los ntsuab xwj xiab zoo li yeej tsis muaj ib daim nplooj es kom nws daj nws yuav poob los tau li. Yog li ntawd nkawd thiaj pom tau tias lub pas dej no txawv tshaj plaws li, ua li luag tej laus hais tsam yog lub pas dej muaj tswv, tiam sis txawm li cas los kav liam, nqhis dej lawm ces kawg yuav tau haus lawm xwb. Thaum nkawd haus dej tag ces nkawd thiaj li rov qab los tsev. Lub sij hawm nkawd rov qab los txog tsev ces tus tswv zos thiaj nug nkawd hais tias, ua li neb mus nrhiav tau ib hnub no es neb puas pom muaj dej nyob qhov twg thiab? Ces Xwm thiab Tuam nkawd thiaj teb rau tus tswv zos hais tias, tswv zos, hais txog tias ib tug niam dej loj qhov twg ces yeej tsis muaj li na, thiab tej dej nyob rau kaum dej kaum hav ces yeej qhuav tag, qhov tsis qhuav los nws tshuav me me lawm xwb, yeej tsis txaus rau peb lub zos no tau haus lawm. Tiam sis mas yam txawv tshaj plaws, ua cas peb ib txhis nyob rau hauv peb lub zos Av Qhuav no los tau ntau lub xyoo npaum li no, peb yeej tsis tau muaj leej twg pom txog lub pas dej nyob nram qab zog nrad li. Hnub no wb los txog nrad ua cas wb mus xauj ua cas muaj ib lub pas dej nyob nrad, tiam sis lub pas dej no mas nws txawv heev vim yog hais tias ib koog tsoov los tias ib co nroj tsuag nyob thaj tsam ntawm lub pas dej no mas tshiab tshiab thiab tsis tag li ntawd tseem muaj paj hmab paj ntoos tawg tsw qab ntxuj ntxiag xwb. Thiab thaum wb mus saib kiag lub pas dej lawm ua cas lub pas dej yog ib lub pas dej ntshiab ntshiab yeej tsis muaj ib yam dab tsi paug li. Thiab tsis tag li ntawd nyob rau ntawm sab ntug dej mas cheb du lwj lug npaum li muaj ib tug tib neeg twg tu xwb. Thaum tswv zos tau hnov li no tag tswv zos los kuj tsis ntseeg nkawd hais thiab, yog li ntawd tswv zos thiaj hais tias, txhob dag dag, twb yog neeg laus lawm hais qhov twg kom hais qhov tseeb xwb, tsis khav lav hais tias yuav muaj ib lub pas dej nyob ntawd peb nyob tau ntau lub xyoo npaum no peb yuav tsis pom pom. Yog hais tias tsis muaj tseeb ces txhob hais lauj. Tiam sis Xwm thiab Tuam nkawd ob leeg yeej hais khav ntxhias rau tus tswv zos hais tias yeej muaj tseeb tiag tiag, yog hais tias tsis ntseeg los kom tswv zos mus saib thiab, yog tias tswv zos ho tsis ntseeg nkawd no los kom tswv zos coj cov niam txiv pej xeem mus saib thiab. Thaum tswv zos tau hnov li no tag ces tswv zos thiaj li mus hais rau cov niam txiv pej xeem, ces lawv sawv daws thiaj mus saib seb lub pas dej ntawd puas muaj tseeb. Yog li ntawd thaum lawv mus saib lub pas dej lawv kuj pom tau tias yeej muaj tseeb tiag tiag li, tab sis mas yam no yog yam txawv tshaj plaws, vim yog nyob nyob ua cas xyoo no lub ntuj twb tsis los nag, tiam sis ho tshwm sim tau lub pas dej ntshiab ntshiab li ntawd los rau hauv lawv lub zos li no mas nws yeej yog ib yam txawv kawg. Tiam sis zoo li cas los puas chawj tam sim no lawv lub zos twb kawg kev lawm. Yog hais tias tsis haus lub pas dej ntawm no ces lawv yeej tsis muaj dej haus li lawm. Yog li ntawd ces tswv zos thiaj li tau txiav txim siab hais tias txawm li cas los xij na, tsam no peb tsis muaj dej haus lawm ces peb yeej yuav kawg haus. Tej zaum mas kuj yog hais tias lub ntuj tso lub pas dej ntawd los cawm peb siav xwb los yeej paub tsis tau li. Tiam sis Hais rau nej txhua leej txhua tus, yog mus nqa dej ntawm lub pas dej ntawd nej yeej pom tau tias lub pas dej ntawd yog ib lub pas dej txawv tshaj plaws li. Yog nej mus nqa dej ces nej yuav tsum mus kom coob leej me ntsis thiab. Tsis tag li ntawd, thaum mus ce dej ces ce tsuag tsuag dej rov qab los tsev xwb thiab yuav tsum txuag, tsis txhob cia tej nplooj hmab nplooj ntoo los yog tias tej yam tsis huv nkag rau hauv lub pas dej hauv, thiab thaum yuav mus ce dej yuav tsum tau thov lub pas dej ntawd hais tias thov ce lawv ib qho dej coj los haum no na yom. Tus tswv zos tau hais tias kom lawv mus ce dej ntawm lub pas dej ntawd ces kom lawv thov lub pas dej hais tias thov ce ib qho dej coj los haum li no na, ces lawv mam li ce los no na. Yog li ntawd thaum tswv zos hais li no tag ces niam txiv laj mej pej xeem yeej muaj qhov ntshai thiab, tiam sis mas twb tsis muaj dej qhov twg lawm ces lawv kuj niaj hnub mus ce dej ntawm lub pas dej ntawd coj los siv coj los haus na. Tiam sis hais txog qhov txuag no ces leej twg los yeej txuag tau yom, ces lawv yeej tsis pub ib yam dab tsi mus nkag rau lub pas dej ntawd li. Tiam sis txij thaum uas lawv muab dej, lawv mus ce dej ntawm lub pas dej ntawd coj los haus ces nws tau tshwm sim qee yam, xws li thaum tsaus ntuj na yom, thaum tsaus ntuj ces cov niam txiv kwv tij nyob hauv lub zos no pw ntsiag tag ces lawv pheej hnov ib lub suab poj niam qw nrov nrov na, qw nrov nrov tias pab, pab kuv no na yom. Pheej hnov qw li ntawd nram lub pas dej tuaj kuj yog ib yam uas txaus ntshai thiab txias siab tshaj plaws li. Ua li no ces lawv haj yam tsis tau luag mus nqa dej lawm, tiam sis yog hais tias tsis mus nqa dej nram lub pas dej nrad no los yeej tsis muaj qhov chaw twg, tsis muaj lwm txoj hau kev rau lawv tau dej haus li lawm thiab. Yog li ntawd thaum lawv pom tau hais tias muaj qee yam txawv txawv li no ces lawv thiaj mus sab laj nrog tus tswv zos hais tias peb yuav ua li cas, zaum no peb tau dej haus lawm tiag tiag, tiam sis mas ua cas thaum tsaus ntuj pheej muaj lub suab li ntawd. Lub suab ntawd nws kuj hnov qw puag nram lub pas dej tuaj xwb, tiam sis kuj tsis los tsim teeb meem rau pem lawv lub zos thiab. Yog li ntawd txiv xeev laus thiab cov txiv tsev nyob rau hauv lub zos Av Qhuav no leej twg los yeej xav paub tias yog vim li cas thaum tsaus ntuj pheej muaj lub suab poj niam no qw. Thaum lawv sawv daws tau hnov lub suab no tag ces kuj ua rau lawv lub zos no muaj kev kub ntxhov thiab, vim yog muaj kev ceeb kev ntshai mus ua dab tsi los tsis qab siab mus li yav ntuj thaum ub lawm. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm caij nyoog no ces tus tswv zos thiaj tau xav lawm hais tias yog vim li cas ua cas peb lub zos nyob rau xyoo no yuav muaj kev kub ntxhov ua luaj, nyuam qhuav tau ib qho xwb los tseem sim tshwm sim ib qho los lawm thiab. Yog zoo li no ces yuav tau sab laj nrog cov txiv tsev nyob hauv lub zos no seb puas muaj leej twg muaj peev xwm es mus saib seb lub suab qw qw thaum tsaus ntuj ntawd nws yog tus swm zeej dab tsi, ua cas yuav qw tau txias siab ua luaj. Thaum tus tswv zos no tau hais li no tag thiab nws hais rau cov txiv tsev nyob hauv lub zos Av Qhuav no los yeej tsis muaj leej twg muaj peev xwm li. Yog li ntawd, tus tswv zos thiaj li hais ib lo lus tseg hais tias yog hais tias leej twg muaj peev xwm mus saib seb lub suab qw qw ntawd nws muaj dab tsi tiag tiag, es kom peb paub hais tias yog vim li cas ho muaj lub suab ntawd, es muaj peev xwm tshem tau qhov teeb meem no ntawm peb lub zos mus no ces nws yuav muab nws tus ntxhais ua khoom plig rau tus ntawd. Txawm hais tias tus ntawd yog tus uas muaj poj niam thiab yuav yog ib tug tub hluas los nws tuaj yeem muab nws tus ntxhais rau, vim hais tias lub sij hawm no tus tswv zos no nws muaj ib tug ntxhais uas tab tom loj tiav hluas nkauj zoo zoo nkauj heev na, ces nws thiaj tau hais li no, yuav muab nws tus ntxhais ua khoom plig los muab rau tus uas muaj peev xwm ntawd yuav ua poj niam mus li thiab tsis tag li ntawd, nws tseem yuav txhawb nqa tus ntawd lub neej kom zoo thiab no na yom. Thaum hais li no tag tiam sis mas cov tub hluas thiab cov txiv tsev hauv lub zos Av Qhuav no leej twg los yeej tsis muaj peev xwm mus li. Ces muaj ib tug tub ntsuag txom txom nyem, tus tub ntsuag no nws tsis muaj niam muaj txiv lawm na, ces nws thiaj li tau tuaj a xam hais rau tus tswv zos hais tias nws thov yog tus mus, vim yog hais tias nws lub neej yeej txom nyem thiab txawm hais tias nws mus tsis mus no los nws lub neej yeej txom nyem. Tsis tag li ntawd, thaum yog nws mus lawm es ho muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau nws lawm no los nws tsis muaj tsev neeg nyob tom qab, tsis muaj tus txhawj, ces cia nws mus es yog hais tias nws ho daws tau yam teeb meem no no los kom pab tau cov niam txiv pej xeem nyob hauv lawv lub zos xwb. Nws tau xav li no ces nws thiaj hais rau tus tswv zos hais tias yog tias tsis muaj leej twg kam mus lawm, es yog tus tswv zos no nws kam lees txais tus tub ntsuag no na yom, ces tus tub ntsuag no yuav mus ua txoj hauj lwm no. Ces tus tswv zos thiaj hais rau nws hais tias txawm yog leej twg los tus tswv zos yeej kam tag nrho, tsuav kom yog yus muaj peev xwm nkaus xwb no ces tus tub ntsuag thiaj li mus na. Thaum tus tub ntsuag mus na yom, tub ntsuag thiaj hais ib lo lus rau tus tswv zos hais tias yog tub ntsuag mus ua txoj hauj lwm no tiav ces kom tus tswv zos txhob rov lus. Ces tus tswv zos tau hais rau tub ntsuag hais tias kom tub ntsuag txhob txhawj, yog tias tub ntsuag ua tiav txoj hauj lwm no ces tus tswv zos yeej yuav ua raws li nws cov lus uas tau cog cia xwb. Thiab tsis tag li ntawd, cov lus ntawm no los twb tsis yog hais tias muaj tub ntsuag xwb thiaj li paub los muaj tus tswv zos thiab tub ntsuag nkawd thiaj paub xwb, tseem muaj cov niam txiv laj mej pej xeem lawv nrog hnov nrog paub tib si. Ces tus tswv zos ntawm no nws yeej yuav ua raws li nws cov lus uas nws hais cia no. Thaum lawv sib tham li no tag ces tub ntsuag thiaj li lees txoj hauj lwm no hais tias tub ntsuag yuav mus ua kom tau. Tiam sis yog thaum tub ntsuag ua tsis tau es tub ntsuag ho tsis rov qab los lawm los kom tag dawb tag do mus xwb, tsis muaj teeb meem dab tsi rau tom qab no na yom. Ces thaum no ces tub ntsuag thiaj li yuav mus ua txoj hauj lwm no. Yog li ntawd nyob rau hnub no thaum tsaus ntuj ces tub ntsuag thiaj li hais rau lawv hais tias kom lawv pw ntsiag tag thaum lub sij hawm ntawd tsis pub kom leej twg tawm mus nraum zoov li, kom lub ntiaj teb no nws ntsiag mus to xwb. Ho nyob li tub ntsuag ces tub ntsuag yuav maj mam nyas mus nyob ntawm ib sab ntug pas dej ua ntej thaum yuav tsaus ntuj no na. Ces yog li ntawd tub ntsuag thiaj li maj mam nyas mus nyob ntawm ib sab ntug pas dej ntawd saib ntsia ntsoov mus rau hauv lub pas dej hais tias yuav muaj tus xwm txheej dab tsi ua cas yuav qw lub suab nrov ua luaj li. Lub sij hawm tsaus ntuj paj mas li ntawm qhov xya yim moo li no xwb, ntiaj teb ntsiag tag ho tsaus ntuj dub nciab ces tub ntsuag thiaj ntsia mus rau hauv lub pas dej. Ua cas nyob tom lub pas dej muaj ib tus duab ci ci hauv lub pas dej tawm tuaj ua rau ntawm lub pas dej ntawd mas nws kaj nrig rau ub rau no xwb. Lub sij hawm ntawd tub ntsuag thiaj li tig mus ntsis qhav qhav rau tom lub plawv pas dej ua cas pom npuas dej npau npau tag nrho ces tawm kiag ib co nyiaj ib co kub ntau ntau ntab zom zaws hauv los li. Thaum tawm tag nrho cov nyiaj cov kub ntawd los ces hnov kiag lub suab qw nrov nrov hais tias, Pab kuv, puas muaj leej twg nyob ze pab kuv no. Hnov kiag lub suab qw txias txias siab li no tag kuj ua rau tub ntsuag ib ce mas xob pob qav kaw zawm zaws thiab ib ce mas zoo li tuaj plaub tag li na. Ces thaum no tub ntsuag thiaj txiav txim siab saib mus ib pliag seb yuav muaj dab tsi tshwm sim ntxiv. Thaum no tag pom kiag lub pas dej npau npau npuas xwb ces tshwm sim los tias pom kiag ib tug hluas nkauj zoo nkauj tawm plaws hauv los. Tus hluas nkauj no nws hnav ib ce khaub ncaws muaj ib txoj phuam vas txij li nws ob lub qau mis rau hauv xwb. Ntsia ua cas tus hluas nkauj no yog ib tug uas lub cev xyoob xais zoo zoo nkauj, plaub hau ntev ntev xwb, tawm kiag hauv lub pas dej los txhua txhua ib ce tag nrho. Yog li ntawd tub ntsuag kuj xav tias ntshe nws tsis pom tub ntsuag thiab nws tsis tau paub hais tias tub ntsuag tuaj nyiag xauj lub pas dej li no. Tiam sis tub ntsuag tsis paub txog xwb, tus hluas nkauj no nws yeej paub hais tias tub ntsuag tuaj nyob ntawm ib sab ntug pas dej. Yog li ntawd tus hluas nkauj no thaum nws tawm kiag los ces nws thiaj los zaum ntawm sab ntug pas dej dauv kiag ob sab ko taw rov qab mus rau hauv lub pas dej tag, thiab nws thiaj luag ntxhi hais kiag rau tub ntsuag hais tias, Tus leej yawm dab, hnub no koj muaj dab tsi ua cas koj ho tuaj txog kuv vaj kuv tsev es koj muaj hauj lwm dab tsi yuav tuaj hais rau kuv los yog tias koj yuav muaj hauj lwm dab tsi es koj ho tuaj nyiag saib kuv li koj? Ua rau tub ntsuag mas ntshai kawg nkaus, tab sis txawm li cas los tub ntsuag kuj xav tias txawm li cas los kuv twb lees hais tias yuav ua txoj hauj lwm no kom tiav thiab zaum no nws twb pom hais tias kuv tuaj nyiag saib nws li no lawm ces txawm li cas los ua siab tawv qhawv tawm mus seb nws hais li cas rau kuv ntag. Tub ntsuag kuj ua lub siab tawv qhawv li no tawm mus ces tub ntsuag thiaj hais rau nws hais tias, Leej muam, cas koj yog ib tug es zoo nkauj tshaj plaws li, tiam sis qhov kuv tuaj nyiag saib koj li no mas nws tsis yog hais tias kuv yuav xav tuaj ua phem rau koj, tiam sis twb yog peb lub zos ntawm no tsis muaj dej haus los tau ntau hli no lawm. Yog li ntawd peb nrhiav dej haus thaum kawg ces peb ho los pom lub pas dej ntawm no ces peb niaj hnub tuaj ce dej ntawm koj lub pas dej no coj mus haus. Ua ntej thaum peb yuav ce ib thoob dej twg mus haus peb yeej thov koj tag lawm, tiam sis tsis nkag siab hais tias ua cas thaum tsaus ntuj pheej hnov ib lub suab qw hais tias kom pab thiab ib lub suab qw tau txias siab nram no tuaj es yog li ntawd hmo no ces kuv thiaj li taug kev tshuav tuaj saib seb yog vim li cas no. No ces tus hluas nkauj ntawd thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, Kuv yeej paub hais tias koj yog ib tug me nyuam ntsuag xwb, koj tsis muaj niam tsis muaj txiv, Tiam sis kuv muab ob txoj kev rau koj xaiv xwb. Txoj kev thib ib ces yog koj nqa cov nyiaj cov kub ntawm no mus, es koj mus ua lub neej kom deb deb es koj tsis txhob tuaj cuam tshuam kuv mus lawm. Tiam sis yog thaum koj nqa cov nyiaj cov kub no mus lawm ces qhia rau koj paub hais tias lub pas dej ntawm no nws yuav yog ib lub pas dej uas muaj tshuaj txhaum lawm xwb. Yog hais tias leej twg tau tuaj haus lub pas dej ntawm no ces yuav ua rau nws tuag thiab tsis tag li ntawd nws lub cev yuav tuaj ua ib co pom. Ho yog hais tias koj ho tsis xaiv hais tias koj yuav nqa cov nyiaj cov kub ntawm no mus, ces koj mus hais rau cov niam txiv laj mej pej xeem pem nej lub zos pem hais tias tag kis mus yog leej twg tuaj nqa dej ntawm kuv lub pas dej no mus haus, mas yuav tsum tuaj cov poj niam lawm xwb, vim yog kuv tsis xav pom txiv neej. Ces yog hais tias nej tseem tseg cov txiv neej hu ua tus txiv neej na, ces tuaj nqa dej ntawm kuv lub pas dej no mus ces nej yuav rov qab hnov lub suab thiab tej yam txias txias zoo li qub tsis tag li ntawd xwb. Kuv tseem yuav los tsim teeb meem rau nej lub zos thiab. Ob qho no seb koj yeem qhov twg. Yog li ntawd ces tub ntsuag thiaj hais tias, kuv tsis xum yuav koj cov nyiaj cov kub, tiam sis kuv xum cawm kuv lub zos txoj sia. Yog li ntawd mam ua li koj hais, txij tag kis mus kuv mam li hais rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws kom tuaj nqa dej yuav tsum tseg cov poj niam tuaj lawm xwb. Es peb cov txiv neej ces peb yuav tsis tuaj cuam tshuam koj ntxiv lawm. Ces yog li ntawd tus hluas nkauj nyob rau ntawm lub pas dej ntawd thiaj tau hais rau tub ntsuag hais tias, kuv vam hais tias koj yuav ua raws li koj cov lus uas koj hais cia rau kuv. Thaum hais li no tag ces tub ntsuag thiaj tau rov qab los tsev. Thaum tub ntsuag los tsev ces tub ntsuag thiaj los hais rau tus tswv zos hais tias, qhov xwm txheej nyob rau ntawm lub pas dej nrad mas nws muaj li no. Nyob rau yav hmo ntuj ces nws yuav muaj ib tug duab ntsa dawb dawb tawm los, tawm hauv lub pas dej los ces nws yuav ci thoob plaws rau lub pas dej. Yog li ntawd, thaum tawm tus duab ntsa ntawd tag ces nws yuav tawm ib co nyiaj cov kub ntau ntau los tag ces nws yuav tawm, nws yuav hnov lub suab uas peb pheej hais tias lub suab txias txias ntawd, lub suab qw hais tias kom pab ntawd tag ces nws yuav tawm ib tug hluas nkauj los na. Yog li ntawd tus hluas nkauj ntawd nws tau hais rau kuv hais tias, yog kuv xav tau cov nyiaj cov kub ntawd pais siv los kuv tuaj yeem nqa tau, tiam sis yog kuv nqa cov nyiaj cov kub ntawd coj mus siv lawm ces nws yuav ua rau lub pas dej ntawd nws muaj tshuaj txhaum lawm xwb. Ces thaum tias ib tug tib neeg twg uas muaj txoj sia na, hu ua yam muaj txoj sia, yog tau mus ce cov dej ntawm lub pas dej ntawd coj los haus, ces nws yuav tuaj yeem ua rau tus tib neeg ntawd tuag tau thiab tsis tag li ntawd nws lub cev yuav tuaj ua ib co pom ntau ntau. Ho yog hais tias tsis nqa cov nyiaj ntawd pais siv no ces tus hluas nkauj ntawd nws yeej pub cov dej ntawd rau peb haus, tiam sis mas yuav tsum kom cov poj niam ua cov mus nqa dej lawm xwb, es tsis txhob pub cov txiv neej mus ze rau ntawm lub pas dej ntawd ces nws yuav tsis tsim teeb meem rau peb thiab tsis tag li ntawd nws yuav tsis qw kom muaj lub suab txias txias ntawd rau peb lub zos lawm no. Ces seb koj ua tswv zos seb koj xav li cas, yog koj xav hais tias peb yuav ua tau raws li nws cov lus no thiab ces tej zaum peb yuav nyob peb lub zos no tau mus ntxiv, tiam sis yog peb ho ua tsis tau li no ces tej zaum qhov teeb meem no nws yeej yuav rov qab tshwm sim rau peb xwb. Ces txij hnub ntawd los ces tus tswv zos no thiaj tau xaj tag nrho, txiv tag nrho hais tias tsis pub cov txiv neej mus ze nram lub pas dej nrad, kom lawv tseem nyob ua noj ua hnav tau pov kaj tib li qub, tiam sis mas tsis pub kom cov txiv neej pais ze nram lub pas dej nrad, kom tsis txhob muaj teeb meem nyob rau hauv lawv lub zos no na. Yog li ntawd cov niam txiv laj mej pej xeem nyob hauv lub zos no los kuj mloog tus tswv zos hais kawg nkaus li. Ces yog li thaum tub ntsuag tau ua qhov hauj lwm no tiav hlo lawm ces tus tswv zos hauv no thiaj tau muab nws tus ntxhais rau tub ntsuag yuav ua poj niam thiab tsa cuab tsa yim rau tub ntsuag, ces tub ntsuag kuj dhau los yog ib tug neeg uas muaj cuab muaj yig nrog luag lawm thiab. Dhau thaum ntawd los ces lawv lub zos kuj nyob tau yam lom zem xauv npo li qub dua. Tiam sis qhov txwv kiag ces txwv tsis pub cov txiv neej mus nram lub pas dej nrad lawm xwb. Nyob tau tsis ntev tom qab xwb ces muaj ib tug yawm txiv nws tau hnov txog thaum tub ntsuag hais li no kuj ua rau nws xav tau lawm hais tias, o, yog hais tias nws mus nqa tau cov nyiaj cov kub nram lub pas dej nrad coj los siv mas yuav ua rau nws lub neej muaj thiab siv tag tiam neej no los yeej siv tsis tag li yog hais tias cov kub nrad muaj ntau npaum li tub ntsuag hais no. Ces nws thiaj li muaj lub tswv yim phem na, ces nws thiaj xav tau hais tias nws yuav mus nqa cov nyiaj cov kub nrad. Ces yog li ntawd nyob rau hmo ntawd thaum es cov neeg hauv lub zos hauv pw ntsiag tag ces tus yawm txiv no thiaj li maj mam nyas mus nram lub pas dej nrad. Thaum nws nyas mus txog nws nyob tim ntug saib tuaj mus ces pom li tub ntsuag hais tiag tiag li. Ua cas nws saib mus rau ntawm lub pas dej pom kiag ib tug duab ci ntsa ntsa hauv tuaj tag ces pom cov nyiaj cov kub ntau tawm zom zaws tuaj ntab zom zaws rau saum nplaim dej ua rau nws lub siab mas nyob tsis tswm li vim yog nws xav tau heev li. Thaum ntawd tag nrho xwb ces kuj tsis hnov lub suab qw txias txias tiam sis mas cia pom puas dej npau npau tag ces tawm kiag tus hluas nkauj zoo zoo nkauj uas hnav ib txoj phuam vas txij li ntawm lub qab mis nrog rau ib daim tiab liab liab zoo zoo nkauj ntawd. Thaum pom li no ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li los zaum kiag rau tim ntug dej thiab dauv kiag ob sab ko taw mus rau hauv lub pas dej hais luag ntxhi tuaj rau tus yawm txiv ntawd hais tias, Yawm txiv, yog vim li cas koj ho tuaj nyiag saib kuv? Kuv yeej paub hais tias koj tuaj no puas yog koj yuav tuaj nqa kuv cov nyiaj cov kub mus? Ces tus yawm txiv thiaj hais rau nws tias, Koj yeej paub lawm hais tias kuv tuaj no yog tuaj dab tsi. Yog kuv tsis xav tau cov nyiaj cov kub kuv yuav tuaj txog qhov no no. Yog li ntawd koj cia li muab los rau kuv. Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj hais rau tus yawm txiv hais tias, Koj yuav nqa cov nyiaj cov kub no mus los yeej tau kawg, tiam sis ua li kuv twb hais rau tub ntsuag tag lawm hais tias yog hnub twg koj nqa cov nyiaj cov kub no mus lawm, ces lub pas dej no yuav dhau mus yog ib lub pas dej muaj tshuaj txhaum lawm xwb. Cov tib neeg ntawm nej lub zos yuav tuaj haus tsis tau lawm, vim yog tias haus ces yuav ua rau lawv tuag thiab yuav ua rau lawv lub cev tuaj pos no. Li no koj zeem los koj yuav xum cawm koj lub zos los koj yuav nqa cov nyiaj no mus? Tus yawm txiv thiaj hais rau tus hluas nkauj ntawd tias, Txawm yog tias leej twg haus cov dej koj yuav tuag li cas los kuv tsis tau khev txog, vim yog hais tias txoj sia no tsis yog kuv txoj, tiam sis cov nyiaj koj nws yog kuv li. Yog li ntawd koj yuav tsum muab cov nyiaj rau kuv xwb. Thaum kuv tau cov nyiaj koj lawm kuv yuav mus nyob deb deb thiab kuv yuav tsis tuaj haus lub pas dej no ntxiv lawm. Thaum ntawd tag ces tus yawm txiv no tau ua heev hlo rau tus hluas nkauj ntawd, kuj ua rau tus hluas nkauj ntawd muaj lub ntsej muag npau taws vog dub nciab rau tus yawm txiv ntawd thiab. Tiam sis mas txawm li cas los tus yawm txiv yuav ua kom tau cov nyiaj xwb, ces tus hluas nkauj ntawd kuj tau muab cov nyiaj rau tus yawm txiv ntawd nqa mus lawm thiab. Thaum tus yawm txiv no nws tau cov nyiaj ces nws los txog pem zos nws thiaj li los hais rau nws pab niam tub hais tias nws tau mus nqa cov nyiaj ntawm lub pas dej ntawd lawm. Thaum nws nqa tau cov nyiaj ntawd lawm ces nws yuav coj nws tsev neeg khiav los nyob ib lub zos kom deb deb. Yog li ntawd nyob rau hmo ntawd ces lawv thiaj li, nws thiab nws tsev neeg, tus yawm txiv no tsev neeg na yom, ces tus yawm txiv no thiaj muab nws pab niam tub coj los nyob ib lub zos deb deb ntawm lawv lub zos Av Qhuav no lawm na. Ces nyob rau tag kis thaum sawv ntxov ces cov niam tsev lawv mus ce dej nram lub pas dej nrad, ua cas lawv mus txog lawv saib kiag ntawm lub pas dej ua cas pom ntses tuag zom zaws, ho muaj tej tug ces nws twb yuav lwj lawm, ib ce twb pib tuaj tuaj pos lawm, thiaj ua rau cov niam tsev no xav tau tias yuav tsum yog muaj ib yam dab tsi tsis zoo tshwm sim rau peb lub pas dej no lawm xwb ntag. Yog tsis yog li no mas hnub no yeej tsis muaj cov ntses tuag. Saib cov ntses tuag no ces twb zoo kiag li qhov tub ntsuag hais lawm hais tias yog muaj neeg tuaj nqa cov nyiaj cov kub ces lub pas dej no yuav dhau mus ua ib lub pas dej muaj tshuaj txhaum thiab. Tsis tas li ntawd yog leej twg tau haus lawm ces yuav tuag, ib ce yuav tuaj pos li cov ntses no. Yog li ntawd ces yeej yog muaj teeb meem rau lub pas dej lawm xwb ntag. Thaum cov niam tsev hais li no tag ces lawv thiaj tau rov qab loo los hais rau tus tswv zos hais tias tshwm sim los tias muaj teeb meem rau lawv lub pas dej lawm no na. Ces yog li no thaum zoo li no ces tub ntsuag thiaj mus saib kiag ua cas yog lawm tiag tiag, muaj teeb meem rau lawv lub pas dej lawm tiag tiag. Thaum zoo li no ces lawv rov qab tsis tau dej haus li lawm, lawv lub zos Av Qhuav ntawm no rov qab tsis tau dej haus li lawm na. Vim tias tshuav lub pas dej no tiam sis mas lub pas dej no nws tsis zoo haus lawm thiab ces tam sim no lawv tsis muaj dej haus. Ces thaum zoo no ces tus tswv zos nyob rau hauv lub zos Av Qhuav thiaj li mus hais rau tub ntsuag hais tias tub ntsuag yog tus uas nrog tus hluas nkauj ntawd tham tau, yog li ntawd tub ntsuag yuav tsum tau rov qab mus daws qhov teeb meem no. Tub ntsuag yuav tsum tau mus nug tus hluas nkauj ntawd seb yog vim li cas tub ntsuag twb tsis nqa cov nyiaj ntawd los es tus hluas nkauj ho tsis ua raws li tus hluas nkauj ntawd cov lus hais no na. Yog li ntawd thaum hais li no tag ces nyob rau hnub no thaum tsaus ntuj ces tub ntsuag thiaj tau rov qab mus nram lub pas dej ntawd. Thaum no tub ntsuag thiaj mus nyob tim ntug tos ib me pliag ua cas pom lub teeb ntawd rov qab cig cig tuaj tiam sis mas tsis pom cov nyiaj cov kub tawm los zoo li qub lawm. Ib pliag zoj xwb ces rov qab hnov lub suab qw hais tias pab kuv no, rov qab hnov lub suab qw nrov nrov li no tawm tuaj dua lawm na. Ces thaum qw li no tag nrho ib pliag ces pom tus hluas nkauj ntawd tawm los. Tiam sis thib no ua cas tus hluas nkauj tawm los ces tus hluas nkauj chim chim ntsia lub ntsej muag ces zoo nkaus li nws tsis muaj kev zoo siab ho ntsia lub ntsej muag ces twb lub ntsej muag chim chim li xwb na. Thaum nws tawm los ces nws thiaj li tawm los kiag tim ntug dej, nws dauv kiag ob sab ko taw mus hauv lub pas dej tiam sis mas nws tig nrab qaum rau tub ntsuag lawm xwb. Ces tub ntsuag thiaj li hais rau nws hais tias, Leej muam, ua cas koj tsis ua raws li koj cov lus? Koj twb hais rau kuv lawm hais tias tsis pub ib tug txiv neej twg tuaj ze ntawm koj lub pas dej no ces koj yuav tseg peb haus dej. Ua cas koj ho tsis ua li ntawd? Kuv twb ua li koj hais tag, tiam sis ua cas koj ho tseem tso koj lub pas dej no muaj tshuaj txhaum thiab? Ces tus hluas nkauj thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, Tos lub pas dej muaj tshuaj txhaum li no los koj mus saib koj cov niam txiv laj mej pej xeem, nej yeej tsis pom kiag hais tias hauv nej lub zos nws tau muaj ib tug yawm txiv es nws twb tuaj nqa cov nyiaj cov kub no tag lawm. Kom mus saib zoo zoo seb puas muaj ib yim twg uas tau tsiv ntawm lub zos no mus lawm. Thaum hais li no ces tub ntsuag thiaj hais tias, Yog li ntawd ces tub ntsuag mam li los saib, tiam sis mas tub ntsuag tau thov nws hais tias kom nws tso lub pas dej no kom tsis txhob muaj kuab txhaum, vim yog hais tias tau ob peb hnub no ces lawv tsis tau dej haus li lawm no na. Thaum tub ntsuag hais nws ces nws thiaj hais rau tub ntsuag hais tias nws ntxub txiv neej heev, vim yog txiv neej tus twg tus twg los yeej dag xwb, txiv neej no yeej tsis hlub leej twg, nws tsuas hlub nws tus kheej nkaus xwb na. Tus hluas nkauj thiaj hais tau lub ntsej muag npau taws ntxiag rau tub ntsuag. Thaum no ces tub ntsuag thiaj ua siab tawv qhawv thiab nam qees mus kom ze ntawm tus hluas nkauj ces tub ntsuag thiaj hais tias, Yog li ntawd kom tus hluas nkauj qhia tub ntsuag seb yog vim li cas ua cas lawv los nyob ntawm lub zos Qhuav no tau npaum no lub xyoo, lawv yeej tsis pom lub pas dej no li. Tiam sis nyob nyob ua cas xyoo no ntuj qhuav lawv ho pom lub pas dej no thiab, thiab yog vim li cas cas tus hluas nkauj no ho ntxub txiv neej ua luaj no na. Thaum tub ntsuag hais li no tag ces tus hluas nkauj no thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, tau ntau txhiab xyoo dhau los lawm, tus hluas nkauj no thaum xub xub ces nws yog ib tug ntxhais huab tais na. Nws yog ib tug ntxhais huab tais, nws tau hlub nrog ib tug txiv neej, tiam sis tus txiv neej no nws tsis yog tub huab tais, tab sis tus hluas nkauj no tau hlub thiab tau nyiam tus txiv neej heev. Tiam sis nws txiv tsis pub nkawd sib yuav vim yog nws txiv xav hais tias tsam tus txiv neej no tsis hlub tus hluas nkauj no tiag tiag. Vim yog tus hluas nkauj no thaum twg nws tuag lawm na, thaum nws tuag lawm ces nws lub cev no yuav dhau mus ua nyiaj ua kub lawm xwb. Ces yog li ntawd tus txiv huab tais thiaj ntshai tsam ib pliag ces tus tub hluas no lam tuaj dag tus hluas nkauj no xwb, es tsis yuav tus hluas nkauj tiag, nws lam dag tus hluas nkauj no vim yog nws ntshaw txog nyiaj txog kub ntawm tus hluas nkauj no lub cev xwb no na. Ces tus txiv huab tais thiaj tsis pub yuav, tiam sis mas tus hluas nkauj no nyiam tus tub hluas ntawd tshaj li, ces ob niag tau sib nyiam, ob niag tau ua nkauj ua nraug tso tsis tau, ces tus txiv huab tais thiaj li hais tias yog hais tias tso tsis tau lawm ces tus txiv huab tais mam li ua tshoob rau nkawd. Thaum txiv huab tais ua tshoob rau nkawd tag ces nkawd tau noj nyob ua ke los tau ib nyuag ntus. Tom qab no ces tus hluas nkauj thiaj muaj me nyuam nrog rau tus txiv neej ntawd. Thaum nws muaj me nyuam li no ces nws tus txiv thiaj xav lawm hais tias yog hais tias tseem tseg kom nws yug tus me nyuam tawm los thiab ces thaum ntawd ces tus txiv yuav tsis tau cov nyiaj cov kub lawm, vim yog hais tias tus txiv yuav nws los txhawm tias kom nws tuag es nws lub cev dhau mus ua nyiaj ua kub es tus txiv tau siv xwb no na. Ces yog li ntawd tus txiv thiaj li ntxias nws hais tias tus txiv yuav muaj ib yam khoom plig zoo zoo rau nws, tiam sis ua ntej yuav muab yam khoom plig no ces tus txiv xav kom nws mus hais nws txiv los yog tias nws mus hais tus txiv huab tais es nkawd khiav mus nyob ib lub zos kom deb deb ntawm txiv huab tais. Hais li no na ces nws thiaj li tau mus hais txiv huab tais uas yog nws txiv ntawd. Thaum nws mus hais txiv huab tais ces txiv huab tais thiaj tso nws khiav nrog nws tus txiv los mus nyob rau ib lub zos lawm. Thaum nkawd mus nyob rau ib lub zos deb deb ntawm txiv huab tais ces nws tus txiv thiaj ntxias nws hais tias hnub ntawd nws tus txiv yuav coj nws mus yos hav zoov, yuav coj nws mus yos hav zoov ces tus txiv yuav muaj ib qho khoom plig zoo rau nws yam uas tsis tau pom dua li. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd nws kuj ntseeg nws tus txiv siab kawg nkaus li thiab, ces ob niag thiaj mus, ces nkawd thiaj los txog ntawm lub zos Av Qhuav no. Thaum no tsis tau muaj neeg los nyob li. Nkawd thiaj los txog ntawm no ces los txog ntawm lub me nyuam hav iav no, ces muaj ib lub pas dej zoo nkauj nyob ntawm no na yom, ces tus txiv thiaj xav lawm hais tias tus txiv yuav muab nws tua pov tseg rau hauv lub pas dej no. rau hauv lub pas dej no ntag no na. Ces thaum no tus txiv thiaj hais rau nws hais tias kom nws qi muag es tig mus rau hauv lub pas dej es tus txiv mam li muab khoom plig rau nws xwb no na. Ces nws tseem tab tom qi muag ces tus txiv thiaj muab riam nkaug ntawm nws rab qhaum tuaj. Thaum tus txiv nkaug nws li ntawd tag ces nws thiaj li tuag lawm na. Ces thaum nws yuav tuag na yom, ces tus txiv thiaj tau foom ib co lus hais tias kom nws los nyob ntawm lub pas dej ntawm no, zov lub pas dej no yuav yog pes tsawg txhiab xyoo los puam chawj. Yog hais tias ib hnub twg cov dej nyob ib thaj tsam ntawm no tsis qhuav, ces kom lub pas dej no yog ib lub pas dej zais mus ib sim neej. Txawm hais tias yuav muaj tib neeg tuaj dhau thiab tuaj txog ntawm lub pas dej no los kom ntsia txhob pom lub pas dej no li. Ces tus txiv thiaj foom cov lus no rau nws no na. Thaum tus txiv foom tag ces nws thiaj tuag. Thaum nws tuag lawm, ces nws lub cev thiaj dhau mus ua ib co nyiaj cov kub. Ces tus txiv thiaj li nqa cov nyiaj cov kub mus tag ho muab nws cev khaub ncaws nrog rau nws tus me nyuam pov rau hauv lub pas dej no lawm. Thaum zoo li no thiaj ua rau nws chim siab heev, nws mus thawj thiab qhov twg los mus tsis tau li na. Ces yog li ntawd nws thiaj tau los zov lub pas dej no. Yog li ntawd los txog rau xyoo no ntuj qhuav teb nkig, ua rau tej dej nyob rau kaum dej kaum hav thaj tsam no qhuav tag lawm, es lawv thiaj li mam pom lub pas dej no. Thaum tus hluas nkauj tau hais li no rau tus tub ntsuag ua rau tus hluas nkauj quaj thiab tu siab heev. Yog li ntawd txij hnub ntawd los ces tus hluas nkauj thiaj li ntxub txiv neej li lawm na. Thiaj xav tias tsawg tus txiv neej nyob hauv lub ntiaj teb no los yuav muaj nplooj siab phem ib yam nkaus. Tsawg tus txiv neej los yeej tej zaum yeej yuav tsis hlub poj niam, tsawg tus los nws tsuas hlub nws tus kheej xwb. Muab piv txwv zoo li tus yawm txiv uas tuaj nqa cov nyiaj ntawd los ib yam nkaus thiab. Tus yawm txiv ntawd los nws twb tsis hlub tshua txog leej twg, nws tsuas hlub tshua txog nws xwb. Nws twb yog cov neeg uas nws pom txog nws tus kheej xwb, nws thiaj li nqa cov nyiaj mus tag lawm. Ces yog li ntawd hnub no lub pas dej thiaj muaj tshuaj txhaum no na. Ces thaum tus hluas nkauj hais no tag ces tub ntsuag thiaj hais rau tus hluas nkauj hais tias kom txhob tu siab. Txiv neej nyob hauv ntiaj teb no txawm hais tias phem los nws yeej tsis yog phem tas tus. Zoo li tub ntsuag, kom muab xav rau zoo li tub ntsuag, tub ntsuag tsis muaj niam muaj txiv los tub ntsuag twb tseem muaj lub siab hlub txog tub ntsuag lub zos, thiab tsis tag li ntawd cov nyiaj cov kub los tub ntsuag twb tsis nqa thiab. Tub ntsuag tseem xum hais tias tseg cov nyiaj cov kub nyob, tsuav yog lub pas dej ntawd cawm tau cov pej xeem nyob rau ntawm lub zos Av Qhuas xwb. Thaum tus hluas nkauj tau hnov tub ntsuag hais li no tag, thiaj yam ua rau nws npau taws, nws thiaj li hais rau tub ntsuag tias, kuv yeej tsis ntseeg lawm, koj yog ib tug txiv neej uas yuav coj li kuv tus txiv thiab. Yog li ntawd nej cov txiv neej txhua leej txhua tus kuv xav muab tua pov tseg kom tas, kuv yeej tsis ntseeg leej twg li. Thaum no tub ntsuag thiaj li txav mus ze zog nws, tub ntsuag thiaj hais rau nws hais tias, yog hais tias koj xav tias koj tua cov txiv neej txhua leej txhua tus tag es yuav ua rau koj zoo siab, ces koj kav tsij tua kuv ntag. Tiam sis yog ua ntej uas koj yuav muab kuv tua pov tseg, kuv tsuas thov ib yam nkaus xwb. Yam kuv thov no, kuv tsuas thov kom koj ua kom lub pas dej ntawm koj nws txhob muaj kuab txhaum nyob rau hauv, es kom cawm tau kuv cov neeg nyob rau ntawm lub zos Av Qhuas no nkaus xwb. Thaum tus hluas nkauj tau hnov tub ntsuag hais npaum li no, thiaj ua rau nws siab muag thiab nws xav tau lawm hais tias, yeej muaj tseeb tiag, ua cas nyob hauv lub ntiaj teb no txiv neej tsis yog yuav phem tas tus, tseem tshuav tub ntsuag uas nws yuav tuaj yeem muab nws txoj sia txo tas lwm tus thiab. Thiab nws xav tias tub ntsuag yog ib tug neeg uas zoo tshaj plaws, nws xiam xab lab muab nws ib leeg coj los cawm tag nrho lub zos no. Yog li ntawd thaum no thiaj ua rau tus hluas nkauj no lub kua muag poob nthav thiab hais rau tub ntsuag hais tias, koj yog ib tug neeg zoo heev, yog li ntawd kuv yuav tua tsis tau koj pov tseg. Txhua tsav txhua yam uas kuv chim thiab kuv xav los tas li, kuv yeej xav tias cov txiv neej nyob hauv lub ntiaj teb no lub siab yeej phem li kuv tus txiv tag nrho. Yog li ntawd thiaj ua rau kuv chim thiab kuv tu siab heev rau cov txiv neej, thiab kuv txawm tu siab hais tias ua cas kuv tsis mloog kuv txiv tej lus hais es hnub no kuv lub neej thiaj yuam kev deb ua luaj. Kuv thiaj tau los zov lub pas dej ntawm no tau ib txhiab xyoo no los kuv thiaj mus thawj thiab tsis tau. Yog li ntawd, ua ntej thaum nws yuav ua kom lub pas dej no txhob muaj tshuaj txhaum, nws thiaj hais rau tub ntsuag hais tias txog nws lub caij uas nws yuav mus thawj thiab lawm, tiam sis ib yam nws xav kom tub ntsuag pab nws, yog tub ntsuag pab nqis mus hauv lub pas dej es muab kom tau nws cev khaub ncaws los rau nws hnav. Yog li ntawd thaum ntawd tub ntsuag thiaj li nqis mus muab nws cev khaub ncaws hauv lub pas dej hauv rau nws hnav tag, ces nws thiaj li coj nws tus me nyuam thiab ces ob niag thiaj hais rau tub ntsuag hais tias, Ua tsaug uas tub ntsuag tuaj pab tau nkawd lawm, yog tsis muaj tub ntsuag ces ntshe nkawd yuav tsum yuav tau zov lub pas dej no mus tsawg xyoo tsawg txhiab xyoo ntxiv, tiam sis vim yog muaj tub ntsuag siab zoo es pab tau nkawd, nkawd thiaj tau mus thawj thiab. Ua ntej nws yuav mus thawj thiab ces nws hais rau tub ntsuag hais tias kom txij hnub no mus hais rau cov niam txiv nyob rau hauv lub zos Av Qhuav no hais tias lub pas dej no ces lawv tau haus ywj siab lawm, tsis hais txiv neej poj niam tuaj nqa los yeej tau, tab sis thov kom lawv txuag es thiaj li yuav kav lawv haus mus tag ib sim neej. Thaum nws hais li no tag ces nws thiab nws tus me nyuam nkawd thiaj li txias kiag ua ob tug kab mob npaim ya mus lawm. Ces txij ntawd los lawv lub zos nyob rau hauv lub zos Av Qhuav no thiaj tau lub pas dej ntawm no coj los haus. Ho tus yawm txiv uas puas tas nqa cov nyiaj mus siv, tus yawm txiv no thaum nws tau cov nyiaj ces nws coj tag nrho nws cov niam tub ces lawv mus nyob rau ntawm ib lub zos uas deb deb ntawm lub zos Av Qhuav no lawm. Thaum nws mus nyob ua rau nws tsev neeg noj tsis qab nyob tsis zoo li. Thaum kawg ces poj niam tub se los tuag tag, yog ntawd los txog ntua ntawm nws tus kheej ces nws kuj tau mob heev li. Thaum nws mob mob ces nws kuj zoo siab hais tias nws muaj nyiaj ntau ntau heev lawm, ces yog li ntawd nws yuav ntiav neeg tuaj kho mob rau nws, txawm nws yuav ntiav tsawg leej los nws cov nyiaj ntawd yeej siv tsis tag li no na. Ces yog li ntawd nws tau hais tag nrho rau ib co kws kho mob uas muaj tshuaj ntsuab ntawd, cov kws tshuaj kom tuaj yeem kom kav tsij tuaj kho nws ntag, txawm raug nyiaj ntau npaum li cas los nws yeej yuav muab kom tau rau lawv. Yog li ntawd thaum ntawd ces lawv tuaj kho nws, nws kuj tau muab nws cov nyiaj cov kub ntawd rau lawv saib, kuj ua rau cov kws kho mob los cov muaj tshuaj ntsuab ntawd na yom, lawv kuj zoo zoo siab hais tias kho tau nws ces tej zaum yuav tau nyiaj thiab. Yog li ntawd lawv kuj mob mob siab kho nws, tiam sis thaum kawg ces saib mus ua cas nws cov nyiaj cov kub ntawd nws yuav muab los them rau cov uas neeg tuaj kho mob rau nws ntawd, ces lawv yuav muab los them no, ces nws mus saib cov nyiaj cov kub nws nqa los ntawd yog tib co pob zeb lawm xwb, ces kuj ua rau cov kws kho mob ntawd lawv chim thiab lawv npau taws rau nws hais tias ua cas nws tseem mus dag tau lawv li ntawd no thiab no. Ces lawv tsis kam kho nws, thaum kawg ces nws kuj mob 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 ces nws cev nqaij cia li tuaj pos li uas tus hluas nkauj ntawd tau hais tseg hais tias cev nqaij yuav lwj yuav tuaj pos no yom, ces thaum kawg kuj tsis muaj leej twg kho tau nws, ces nws kuj tuag mus lawm thiab. Ces yog li ntawd txoj dab neeg no thiaj qhia tau hais tias kom yus, yog yus xav muaj ces yuav tsum khwv, tsis txhob mus huas luag teej luag tug, tsis txhob ntshaw luag kub es yuav luag los ces ho tsis hlub, thaum kawg ces lub neej yuav tsis muaj kev mus, es ua zoo thiaj tau ntuj ntoo nawb mog ib tsoom phooj ywg.